Le ciseau glissa sur ma nuque comme une lame de rasoir, effleurant la peau avec une précision qui me fit frissonner jusqu'aux os. « Tu as l'air d'un homme qui porte le poids du monde sur ses épaules, » murmura-t-il, sa voix grave résonnant comme un écho dans le silence du salon désert. Et en cet instant, alors que nos regards se verrouillèrent dans le miroir, je sus que cette coupe n'était que le début d'une saignée bien plus profonde. Je m'appelle Anatole, et ce soir-là, à Paris, sous un ciel de plomb qui menaçait d'éclater en orage, je franchis le seuil de ce salon de coiffure comme on entre en confession. 28 ans, un cœur en miettes après que mon amant de 5 ans m'ait quitté pour un type plus jeune, plus ambitieux, un de ces requins de la finance qui collectionnent les corps comme des montres de luxe. J'avais erré dans le Marais, ce quartier labyrinthique où les rues pavées murmurent des secrets homosexuels depuis des siècles, cherchant un refuge dans l'anonymat d'une nouvelle apparence. Changement radical, avais-je lancé au téléphone, la voix tremblante, à l'inconnu qui avait répondu d'une voix chaude comme un vin de Bordeaux. Le salon s'appelait l'ombre des ciseaux, niché au rez-de-chaussée d'un immeuble haussmannien sur la rue des Francs-Bourgeois. L'odeur de produits capillaires se mêlait à celle du bois ciré et d'un vague parfum de lavande, vestige d'une époque plus innocente. Julien, le coiffeur, était là, seul, torse moulé dans une chemise blanche ouverte sur un tatouage discret d'un oiseau en vol, symbolisant peut-être une liberté qu'il n'avait jamais vraiment connue. Ses yeux, d'un vert profond comme les eaux de la Seine au crépuscule, me scrutèrent avec une curiosité qui n'avait rien de professionnel. « Assieds-toi, Anatole. Laisse-moi te délester de ce fardeau. » Tandis qu'il lavait mes cheveux dans l'évier, ses doigts massant mon cuir chevelu avec une tendresse inattendue, je me surpris à lui raconter tout. Les nuits solitaires dans notre appartement du 5e étage, les mensonges de mon ex, la façon dont Paris, cette ville des amours éternels, m'avait soudain paru un cimetière de rêves brisés. Julien écoutait, sans jugement, ses mains expertes traçant des cercles apaisants. La trahison, c'est comme une mauvaise coupe, ça repousse, mais ça laisse des cicatrices, dit-il enfin, en me rinçant. Son accent du sud, provençal peut-être, roulait les airs comme des cailloux dans un torrent. La coupe dura 1 heure, mais le temps s'étira en éternité. Il tailla mes boucles indisciplinées en un dégradé net, moderne, qui me rajeunit de 10 ans. « Regarde-toi, souffla-t-il en pivotant le fauteuil vers le miroir. Je vis un homme nouveau, les traits adoucis, les yeux moins hantés. Mais ce n'était pas la coupe qui m'avait transformé, c'était son regard, posé sur moi comme une caresse. Merci, Julien. C'est plus que ce que j'espérais. Il sourit, un sourire en coin qui creusa une fossette sur sa joue gauche. Reviens quand tu veux. Les ciseaux ne sont pas ma seule arme. Je quittai le salon avec le cœur battant, la pluie commençant à crépiter sur les pavés. Dehors, les néons des cafés gais du Marais clignotaient comme des invitations, mais je rentrai chez moi, rue de Birague, pour me noyer dans un verre de cognac. Les jours suivants furent un tourbillon. Mon travail de graphiste freelance, confiné dans un atelier minuscule près de Bastille, devint supportable grâce à l'image que je renvoyais, confiant, presque séduisant. Et Julien hantait mes pensées. Je relus son numéro griffonné sur un ticket de caisse, hésitant à appeler. C'est ridicule, me dis-je. Un coiffeur. Un flirt éphémère dans une ville de passants. Pourtant, 2 semaines plus tard, je revins. Prétexte, une retouche. Vérité, un manque viscéral. Le salon était plus animé ce midi-là, avec des clients réguliers, un couple d'artistes barbus, une femme élégante aux cheveux argentés. Julien m'accueillit d'un clin d'œil complice. Le retour du prodige. Qu'est-ce qui t'amène vraiment, Anatole ? Pendant qu'il peignait mes mèches, nos conversations dérivèrent vers l'intime. Il me parla de son enfance à Marseille, d'un père pêcheur qui ne comprenait pas son goût pour les garçons, d'une mère qui cousait des rêves dans les ourlets de ses chemises. À 32 ans, Julien avait fui le port pour Paris, cherchant dans les ciseaux un moyen de sculpter non seulement des cheveux, mais des âmes. Je lui confiai mes doutes, la peur de l'amour après la trahison, le sentiment d'être un imposteur dans ma propre vie. L'amour, c'est comme une coupe asymétrique, rit-il doucement. Il faut oser l'ajuster. À la fin de la séance, il proposa un café au comptoir du salon. Nous parlâmes jusqu'à la fermeture, les ombres s'allongeant sur les murs tapissés de photos jaunies des portraits d'hommes et de femmes, tous sublimés par son article. Quand il effleura ma main en me tendant la tasse, une étincelle jaillit. Dîner ce soir ? Chez moi, rue des Rosiers. J'ai un rouge qui attend un palais complice. Le dîner fut un festin d'essence. Son appartement, au-dessus du salon,
était un cocon bohème, livres empilés jusqu'au plafond, toiles inachevées d'un hobby pictural, et une vue sur les toits de zinc de Paris. Il cuisina un bouillabaisse revisité, arrosé de ce vin corsé qui nous délia la langue. Assis sur son canapé usé, nos genoux se frôlant, nous nous embrassâmes enfin. Ses lèvres étaient salées comme la mer qu'il avait fui, ses mains puissantes et douces à la fois. Cette nuit-là, nos corps s'entrelacèrent dans une danse primitive, libératrice. Anatole le graphiste et Julien le coiffeur devinrent, sous les draps froissés, tandis que la ville ronronnait en contrebas. Les semaines suivantes furent un mirage de bonheur. Nous nous voyions presque chaque soir, promenade le long de la Seine, où il me racontait des histoires de marins amoureux, dîner dans des bistrots cachés du Marais, nos doigts entremêlés sous la table, nuit où ses ciseaux reposaient pour laisser place à des caresses plus intimes. Julien m'apprit à voir la beauté dans l'imperfection. Chaque mèche rebelle est une histoire, disait-il. Moi, je lui dessinais des logos pour son salon, des esquisses d'oiseaux en vol stylisés. Pour la première fois depuis des années, Paris n'était plus une prison, mais un jardin secret. Mais les ombres planaient. Julien évitait certains sujets, son ex, un certain Émile, un galeriste qu'il avait modelé avant de le briser. C'est du passé, balayait-il d'un geste. Moi, je luttais contre mes fantômes, ces nuits où je me réveillais en sueur, convaincu qu'il me quitterait comme l'autre. Pourtant, notre amour grandissait, profond, ancré comme les racines d'un vieux platane place des Vosges. Un soir d'automne, alors que les feuilles rougissaient les boulevards, le conflit éclata. Nous étions chez lui, enlacés devant un film italien en noir et blanc, quand son téléphone vibra. Un message d'Émile, je passe ce soir. On a des comptes à régler. Julien pâlit, rangea l'appareil précipitamment. Rien d'important. Mais je vis la peur dans ses yeux, cette faille qu'il cachait si bien. La nuit fut tendue. Au matin, il partit tôt pour le salon, m'embrassant distraitement. Intrigué, rongé par le doute, je suivis mon instinct, cette malédiction des amants jaloux. De l'autre côté de la rue, tapi dans l'ombre d'un porche, je vis Émile entrer, grand, charismatique, avec ce sourire carnassier qui put la possession. Ils parlèrent longtemps, voix étouffées par la vitre. Puis, un geste, Émile posa la main sur l'épaule de Julien, et celui-ci ne recula pas. Pire, il se pencha, murmurant quelque chose qui fit rire l'autre. Le cœur en vrac, je m'enfuis, courant sous la pluie fine jusqu'à mon atelier. Là, assis devant mon chevalet, je noircis des pages de croquis rageurs, des ciseaux brisés, des oiseaux aux ailes coupées. La trahison, cette garce universelle me rattrapait. Était-ce une rechute? Un secret qu'il me cachait depuis le début? Je l'appelai, tombé sur répondeur. Julien, si c'est ce que je pense, c'est fini. Ne me cherche pas. Les jours suivants furent un enfer. Je changeai de coiffeur, évitai le Marais comme la peste. Mon téléphone sonnait en boucle, message larmoyant de Julien, c'est pas ce que tu crois, laisse-moi expliquer. Je les effaçai, me réfugiant dans le travail, dans des nuits solitaires arrosées de whisky bon marché. Paris, ma ville bien-aimée, redevint hostile, ses rues étroites comme des veines bouchées, ses lumières comme des yeux moqueurs. Puis, le point de rupture. Une semaine plus tard, je cédai à la curiosité masochiste et passai devant le salon. Fermé pour la journée. Inquiet, je poussai la porte entr'ouverte. À l'intérieur, le chaos, chaises renversées, produits capillaires éparpillés, et Julien, assis par terre, le visage tuméfié, un œil au beurre noir. Anatole, gémit-il en me voyant. Émile. Il est venu. Il voulait que je revienne, que je sois son œuvre à nouveau. J'ai refusé. Il a pété les plombs. Je m'agenouillai, touchai son visage gonflé, le cœur serré. Pourquoi ne m'as-tu pas dit? Il pleura, enfin, des larmes chaudes coulant sur mes doigts. Parce que j'avais peur. Peur que tu me voies comme une victime, pas comme l'homme que je suis avec toi. Émile, avouait-il, n'était pas un ex-lambda, un manipulateur toxique qu'il avait isolé, modelé à son image, avant de le jeter quand un nouveau muse vint. Julien avait fui, mais les cicatrices persistaient aux peurs de l'abandon, de ne pas être assez. Le haut de la page marque la fin de la première partie. Nous restâmes là, au milieu des débris, nos corps enlacés dans une étreinte fragile. Je t'aime, Anatole. Pas comme une coupe passagère, mais comme un style que l'on adopte pour la vie. Ces mots, prononcés d'une voix brisée, fissurèrent mes défenses. Je l'aidai à se relever, nettoyer ses plaies avec un chiffon imbibé d'eau de Cologne du comptoir.
Tandis que je tamponnais son arcade sourcilière, il me raconta tout, les nuits de cauchemar où Émile le traitait de trophée cassé, les promesses de retour qui n'étaient que des chaînes dorées. Avec toi, j'ai cru pouvoir renaître. Mais il a flairé la faiblesse, comme un loup. La police fut appelée à un commissariat du coin, où un inspecteur blasé nota la plainte pour violence conjugale. Ça arrive souvent dans ces quartiers, marmonna-t-il, jetant un regard entendu vers le marais. Julien signa, tremblant, mais déterminé. Moi, je serrai sa main, sentant pour la première fois le poids de notre lien, non plus une idylle romantique, mais un partenariat forgé dans l'adversité. Dehors, la nuit tombait, Paris s'illuminant comme une diva repentante. Nous fermâmes le salon pour la semaine, prétextant une rénovation. En réalité, c'était un temps de guérison. Je l'emmenai chez moi, rue de Birague, où mon appartement exigu devint notre sanctuaire. Les jours se muèrent en rituels tendres, je cuisinais des omelettes aux herbes du marché d'Aligre, il me brossait les cheveux le soir, murmurant des poèmes de Rimbaud adaptés à notre histoire. J'ai embrassé l'aube d'été, mais c'est ton regard qui m'éveille. Nous parlions des heures, dénouant les nœuds de nos passés. Mon ex, ce fantôme financier, n'était qu'un écho, Émile, un poison qu'il fallait évacuer. Pourtant, le doute persistait, comme une racine pourrissante. Une nuit, alors qu'il dormait contre moi, je fouillai son téléphone, un acte vilain, né de l'insécurité. Des messages d'Émile, tu regretteras. Personne ne te voudra avec tes cicatrices. Et une réponse de Julien, datant d'avant notre rupture, laisse-moi tranquille. J'ai trouvé quelqu'un. Mon cœur se serra. Était-ce suffisant? Où cachait-il plus? Au matin, je l'affrontai, le portable en main. Pourquoi ne m'as-tu pas tout dit dès le début? Son visage se décomposa. Parce que l'amour, Anatole, c'est la vulnérabilité. Et moi, je suis un coiffeur, pas un héros de roman. Nous hurlâmes, nos voix ricochant sur les murs crème. Il accusa ma jalousie d'être un miroir de la sienne, je l'accusai de me traiter comme un pansement temporaire. Les mots fusaient comme des éclats de verre, tu me vois comme un sauveur? Et toi, comme un projet à retoucher? La dispute culmina en silence, lui claquant la porte, moi effondré sur le lit, les sanglots secouant mon corps comme un orage. Il revint le soir même, trempé par une averse, un bouquet de fleurs sauvages à la main ou des marguerites du square du Temple. Je ne sais pas faire l'amour sans peur, avoua-t-il, les yeux rougis. Mais avec toi, j'apprends. Nous nous réconciliâmes dans la pénombre, nos corps se cherchant avec une urgence nouvelle, comme pour sceller une promesse. Cette nuit-là, l'amour fut charnel et spirituel, ses mains sur ma peau, traçant des motifs invisibles, mes lèvres sur son tatouage, y insufflant la vie. Le salon rouvrit, rénové par nos soins. Julien avait repeint les murs en bleu provençal, et j'avais accroché mes dessins ou des portraits de clients réinventés, symboles de renaissance. Les habitués revinrent, sentant le changement, Julien a l'air heureux, chuchota-il. Notre relation s'épanouit en public, discrète mais palpable, un baiser volé derrière le comptoir, un regard complice pendant une coupe. Paris, complice, nous enveloppait de son manteau automnal, feuilles mortes dansant sur les trottoirs, café fumant où nous sirotions des espressos en devisant de l'avenir. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Émile n'était pas du genre à lâcher prise. Une lettre arriva au salon, glissée sous la porte, une invitation à une exposition d'art contemporain, Galerie Mact, signée de sa main élégante. Pour clore en beauté. Viens seul. Julien la lut, pâlit, la froissa. Il veut me provoquer, me montrer ce qu'il a construit sans moi. Je sentis la jalousie ressurgir, acide. Vas-y, affronte-le. Mais je viens avec toi. La galerie, nichée près du Louvre, bruissait d'une foule chic, critique d'art en costume sur mesure, collectionneur aux yeux cupides. Les œuvres d'Émile ou des sculptures abstraites évoquant des corps entrelacés, tourmentés dominaient l'espace. Il nous repéra immédiatement, s'approchant avec ce sourire de prédateur. Julien, mon cher. Et qui est ce accessoire? Son regard me jaugea, dédaigneux. Julien se raidit, mais un bon. Anatole est mon amour. Pas un accessoire. La confrontation fut un balai de mots empoisonnés. Émile railla notre idylle de quartier, insinua que Julien n'était qu'un artisan sans envergure. Tu l'as quitté parce qu'il n'était pas assez pour ton ego, crachai-je. La galerie se tut, des regards curieux se tournant vers nous. Émile rit, un son cristallin et faux. Oh,
Mais je l'ai quitté parce qu'il s'est lassé de mes exigences. Demande-lui comment il m'a trahi en premier. Le mensonge frappa comme un coup de poignard. Julien blêmit. C'est faux, Anatole. Il ment pour nous séparer. Mais le doute s'insinua, venimeux. Émile produisit une photo sur son téléphone, Julien, dans ses bras, lors d'une fête il y a 2 ans juste avant notre rencontre. Il m'a quitté, oui, mais après avoir couché avec un autre. Un certain. Anatole? Non, attends, c'était un graphiste anonyme. Coïncidence amusante. Mon monde vacilla. Était-ce possible? Avais-je été le catalyseur d'une rupture, sans le savoir? Julien jura que non, que la photo datait d'avant, d'une erreur de jeunesse. Mais les murmures de la foule nous étouffaient. Nous fûmes les premiers à partir, courant dans la nuit parisienne, la pluie martelant nos épaules comme des accusations. De retour au salon, la vérité éclata. Julien avoua, oui, il avait revu Émile brièvement après notre première nuit, par peur de l'engagement. J'étais terrifié, Anatole. Toi, tu étais si pur, si différent. J'ai voulu tester si j'étais prêt à t'aimer vraiment. La confession fut une lame, jalousie, douleur, mais aussi compréhension. Tu m'as trahi, dis-je, la voix rauque. Mais pas comme lui. C'était de la peur, pas de la cruauté. Nous pleurâmes ensemble, cette fois sans rage, mais avec une catharsis libératrice. L'amour n'est pas une coupe parfaite, murmura-t-il. C'est un processus, avec des erreurs à corriger. Je l'embrassai, scellant notre pardon dans le sel de nos larmes. Pourtant, le haut de la page marque la fin de la deuxième partie. Les semaines suivantes furent un test de feu. Émile, banni de nos vies, tenta une dernière manœuvre, une plainte anonyme pour harcèlement contre Julien, alléguant des menaces lors de l'exposition. La police revint, fouillant le salon sous les yeux effarés des clients. C'est lui, toujours lui, ragea Julien, serrant les poings jusqu'au sang. Moi, je le retins, le cœur battant. On affronte ça ensemble. Comme un couple. L'enquête fut classée sans suite, pas de preuves, seulement la parole d'un homme jaloux. Mais l'incident laissa des stigmates, Julien sombra dans une mélancolie profonde, questionnant son art, son valeur. Suis-je condamné à tailler des vies sans la mienne, me confia-t-il un soir, assis sur le bord du lit, les épaules voûtées. Je le pris dans mes bras, le berçant comme un enfant. Ton art, c'est nous. Et nous, c'est éternel. Pour le sortir de là, j'organisai une surprise, un voyage à Marseille, sa ville natale. Nous prîmes le TGV, filant à travers les paysages changeants en vignobles provençaux, calanques turquoises. À son arrivée, l'air salin le ravigota. Nous marchâmes sur le vieux port, main dans la main, évitant les regards curieux des pêcheurs. Il me montra la maison de son enfance, une masure aux volets bleus face à la mer. Ici, j'ai appris à rêver d'ailleurs, dit-il, les yeux brillants. La mère de Julien, une femme robuste aux mains calleuses, nous accueillit avec une bouillabaisse fumante et un regard perçant. Alors, c'est toi, l'homme qui a capturé mon fils, demanda-t-elle, mi-sérieuse, mi-taquine. Julien rougit, mais je répondis avec assurance, non, madame. C'est lui qui m'a sculpté. Elle rit, un son franc comme une vague, et nous serra contre elle. Pour la première fois, Julien parla ouvertement de nous à sa famille, au pas de secret, pas de honte. Son père, absent depuis des années, n'était plus un fantôme, c'était une leçon apprise. Le soir, sur la plage de la Corniche, sous un ciel étoilé, nous fîmes l'amour pour la première fois en public discret, enlacés dans les dunes, le bruit des vagues masquant nos gémissements. Ici, je suis libre, souffla-t-il après, sa tête sur mon torse. Ce voyage fut notre renaissance, Marseille, avec ses vents chauds et ses odeurs d'épices, nous rappela que l'amour, comme la Méditerranée, pouvait guérir les plaies les plus salées. De retour à Paris, notre relation s'approfondit. Julien intégra mes dessins au salon, une série de portraits intitulés « Âme coiffée », exposés sur les murs. Les clients affluèrent, attirés par cette fusion d'art et de cœur. Un soir, lors d'une petite vernissage improvisée, un critique local s'approcha, « C'est humain, ça. Pas comme ces galeries froides. » Émile était oublié, relégué au rang de cauchemar évanoui. Mais le vrai conflit couvait ailleurs, en moi. Mon travail de graphiste décollait, une commande pour une marque de mode queer, des affiches vibrantes pour la Pride. Soudain, des offres affluaient, un poste à New York, la Mecque du design, avec un salaire qui faisait tourner la tête.
C'est ton rêve, dit Julien quand je lui en parlais, mais sa voix tremblait. Paris est petit pour un talent comme le tien. Je vis la peur dans ses yeux, celle de l'éloignement, de la répétition des abandons. La nuit, je ne dormais plus. New York symbolisait la liberté américaine, cette énergie brute, ces gratte-ciel qui défient le ciel, ce melting pot où l'amour gai est une évidence, pas un combat discret. Mais Julien était mon encre, Paris notre terreau. Et si je refuse, lui demandai-je un matin, café à la main. Il posa sa tasse, me regardant avec cette intensité de coiffeur qui lit les âmes. Alors tu me ressembles, un homme qui choisit l'amour sur l'ambition. Mais ne le fais pas pour moi. Fais-le pour nous. Le dilemme me rongeait. Je visitais des agences parisiennes, cherchant un compromis, mais rien n'égalait l'appel de la grosse pomme. Julien, sentant mon tourment, proposa, allons voir ensemble. Un week-end à New York, pour tester. L'idée était folle, romantique, un pont entre nos mondes. Le vol fut un tourbillon, atterrissage à JFK sous un ciel d'acier, taxi jaune filant vers Manhattan. New York nous avala, Times Square clignotant comme un carnaval, Central Park où des couples homo se tenaient la main sans crainte. Nous logeâmes dans un loft de Brooklyn, chez un ami graphiste, et visitâmes des studios. C'est vivant ici, admis-je, excité. Julien hochait la tête, mais ses sourires étaient forcés. Le soir, au rooftop d'un bar gay de Chelsea, avec vue sur l'Hudson, il craqua. C'est trop grand, Anatole. Trop impersonnel. À Paris, nos rues nous connaissent. Ici, on est des ombres. Nous nous disputâmes sous les étoiles new-yorkaises, moi défendant l'aventure, lui l'authenticité. Tu veux que je reste coincé, hurlai-je. Non, que tu restes avec moi, répliqua Théil, les larmes aux yeux. La réconciliation vint dans la chambre d'hôtel, nos corps se heurtant avec une passion désespérée, mélange de désir et de deuil anticipé. Je t'aime, gémîmes-nous en chœur, mais le poison du choix persistait. De retour à Paris, la décision mûrit. L'agence new-yorkaise pressait, on t'attend en janvier. Julien, stoïque, préparait le salon pour Noël aux guirlandes sur les miroirs, vin chaud pour les clients. Moi, je dessinais frénétiquement, canalisant mon angoisse en traits noirs. Une nuit, alors qu'il dormait, je fis mes bagages mentalement, adieu les pavés humides, bonjour les avenues infinies. Mais au matin, un événement bascula tout. Une lettre de ma mère, de province, ton père est malade. Reviens avant qu'il ne soit trop tard. Cancer, stade avancé. Paris, que j'avais fui dans mes rêves, redevint centre du monde. Julien me serra contre lui, lisant la lettre par-dessus mon épaule. On affronte ça aussi ensemble. La nouvelle manquera, l'ambition pouvait attendre, l'amour, non. Pourtant, le haut de la page marque la fin de la 3e partie. Les fêtes de fin d'année arrivèrent comme une trêve fragile. Paris enneigé, les vitrines des Champs-Élysées scintillant de lumière, nous enveloppa dans une bulle festive. Julien et moi décorâmes le salon en thème amour coiffé, ou dans les vases, boules aux reflets arc-en-ciel. Les clients offraient des cadeaux, un foulard provençal pour moi, un dessin encadré pour lui. Le soir de Noël, nous dînâmes chez sa mère, à Marseille en TGV Express, puis rentrâmes pour une veillée intime, champagne, baisers sous le buis suspendu au linteau. Mais la nouvelle de mon père pesait. Nous prîmes la route pour la Normandie, ma terre natale, un village côtier battu par les vents. Mon père, autrefois un colosse de ferme, gisait dans un lit d'hôpital, amaigri, les yeux vitreux. Fiston, murmura-t-il en me voyant, sa main tremblante dans la mienne. Julien se tint en retrait, respectueux, mais quand mon père demanda c'est qui, ce beau gosse, je présentai, mon partenaire. L'homme de ma vie. Un silence, puis un sourire faible, tant mieux. La vie est trop courte pour les regrets. Ces mots, prononcés d'une voix rauque, furent son legs, une bénédiction tardive pour notre amour. Ma mère, les traits tirés par l'éveil, nous remercia en larmes. Il t'a toujours aimé, Anatole. Juste. Maladroit. Nous veillâmes à tour de rôle, Julien me massant les épaules dans les couloirs froids, me chuchotant des encouragements. Tu es fort. Comme tes dessins. Le jour de l'an, mon père s'éteignit paisiblement, entouré. Au cimetière, sous un ciel gris perle, Julien serra ma main pendant l'enterrement, un roc dans la tempête. Il est en paix. Et toi, tu vis pour deux. Le deuil me transforma. Rentré à Paris, je refusai l'offre new-yorkaise d'un email poli, merci, mais ma vie est ici.
Julien, apprenant la nouvelle, me sauta au cou dans le salon vide. Tu as choisi nous. Oui, et ce choix fut libérateur. Je lançai mon propre studio freelance, ligne libre, spécialisé en design queer, avec Julien comme muse. Nos projets fleurirent, affiches pour des associations LGBT, logos pour des cafés inclusifs. Paris, témoin de nos luttes, nous récompensa par une communauté grandissante. Pourtant, l'ombre d'Émile ressurgit, sournoise. Un mois plus tard, une rumeur courut dans le Marais, il ouvrait une galerie rivale, corps brisé, avec des œuvres inspirées selon les ragots de sa relation toxique avec Julien. Les invitations affluaient, et une nous parvint, vernissage exclusif. Pour les âmes blessées. Julien hésita, puis déchira l'enveloppe. Pas question. Il n'aura pas notre paix. Mais la curiosité, ou peut-être la closure, nous poussa à y aller. La galerie, dans une ruelle sombre près de Saint-Paul, puis l'artifice, spot cru sur des sculptures tordues, symboles phalliques déformés évoquant douleur et désir. Émile, en costume noir, nous accueillit avec un sourire victorieux. Bienvenue au spectacle de ma renaissance. Ses yeux glissaient sur Julien comme une possession inachevée. La foule artiste Wanab, influenceur aux selfies compulsifs murmurait. Puis, le clou, une pièce centrale, une sculpture en bronze, deux hommes enlacés, l'un dominant l'autre, titré Le coiffeur trahi. Émile s'approcha, micro en main. Inspiré d'une histoire vraie. Un amour qui m'a écorché vif. Les regards se tournèrent vers nous. Julien blêmit, mais je sentis la rage monter. C'est de la diffamation, sifflai-je. Le scandale éclata quand un invité reconnut Julien, c'est lui, le modèle. Des flashs crépitèrent, des questions fusèrent. Émile savourait, mais Julien avança, la voix ferme, cette œuvre est un mensonge. Notre histoire n'était pas de l'art, mais de la violence. Et j'ai guéri, grâce à l'amour vrai. Silence stupéfait. Puis, applaudissements et par la vérité, brute, avait percé le vernis. Émile s'effondra en privé, nous confrontant dans un coin sombre. Tu m'as volé ma muse, hurla-t-il. Julien, calme, répondit, non. Tu m'as volé ma confiance. Mais Anatole me l'a rendue. Je ajoutai, laisse-le tranquille, ou la prochaine plainte ne sera pas classée. Émile, acculé, s'effaça, son empire d'illusions fissuré. Dehors, sous la lune pâle, Julien et moi marchâmes, épuisés mais victorieux. C'était le dernier chapitre, dit-il. Oui, et il se fermait sur nous, intact. Le printemps revint, fleuri et clément. Notre amour, éprouvé par les tempêtes, s'épanouit en routine bienheureuse, matin paresseux dans les draps, après-midi au salon où il coupait, je dessinais, soirée au bord de la Seine, pique-nique improvisé avec baguette et camembert. Julien exposa ses propres toiles ou des portraits inspirés de nos clients, vendus à des prix modestes mais avec cœur. Moi, mon studio prospérait, collaborant avec des ONG pour la visibilité queer. Un soir de mai, alors que les lilas embaumaient les jardins du Luxembourg, il me demanda en mariage pas avec bague, mais avec une paire de ciseaux gravés, à toi, pour toujours. Je ris, ému. Oui. Sculptés l'un pour l'autre. Notre union, civile et discrète, fut célébrée au salon, entourée d'amis, vœux échangés devant les miroirs, symbole de réflexion et de vérité. Pourtant, le haut de la page marque la fin de la 4e partie. L'été nous trouva transformés. Paris, ville des Lumières, devint notre toile collective, nous organisions des ateliers coiffure et création au salon, où couples queer venaient se réinventer aux coupes audacieuses, dessins personnalisés. Julien rayonnait, son tatouage d'oiseau semblant prendre vie sous le soleil. Moi, libéré du deuil, honorais mon père en intégrant des motifs normands à mes designs, un hommage discret. Mais la vie, dans sa sagesse cruelle, nous testa une dernière fois. Julien découvrit une tache sur sa peau ou un grain de beauté suspect, près de l'épaule. Rien de grave, minimisa-t-il après la biopsie. Mais le diagnostic tomba comme un coup près, mélanome, précoce mais invasif. C'est traitable, assura le médecin, mais les mots aux chimiothérapies et suivies résonnèrent comme des glas. Je fus son pilier, comme il avait été le mien. Les séances à l'hôpital Saint-Louis, avec ses couloirs aseptisés, devinrent nos rituels, je lui lisais des nouvelles de Paris Match, il esquissait des coupes imaginaires sur mon crâne. Si je perds mes cheveux, tu me coifferas, plaisanta-t-il, les yeux brillants de peur contenue. Tous les jours, promis-je, la gorge nouée.
La maladie forgea notre lien en acier, nuit où je veillais son sommeil fiévreux, jour où il refusait la pitié, insistant pour couper les cheveux des autres. L'art guérit, disait-il. Et c'était vrai. La communauté se mobilisa, clients apportant des repas, amis organisant des collectes. Émile, ombre du passé, envoya même des fleurs, un geste ambigu, mais Julien les jeta, pas besoin de son pardon. Les mois passèrent en bataille acharnée. La chimio le ravagea, nausée, fatigue, mais son esprit resta vif, taquin. Regarde-moi, chauve comme un œuf. Prêt pour une nouvelle coupe, rit-il un matin, se voyant dans le miroir. Je le rasai tendrement, mes mains suivant les contours de son crâne lisse, y traçant des promesses muettes. Tu es beau. Toujours. Le traitement porta ses fruits, rémission après 6 mois, confirmée par un scanner radieux. Nous fêtâmes au salon, transformé en piste de danse, musique jazzy, bulles de champagne, amis dansant jusqu'à l'aube. Julien, repoussant les mèches naissantes, leva son verre à l'amour qui taille les épreuves. Nos lèvres se joignirent sous les applaudissements, un baiser salé de joie et de survie. Aujourd'hui, 1 an plus tard, nous vivons cette vie tissée de cicatrices et de lumière. Le salon prospère, un phare pour les âmes égarées du Marais. Moi, mon studio est une référence, avec des expos à venir peut-être même à New York, mais ensemble, un voyage, pas une fuite. Julien et moi, nous marchons dans Paris, main dans la main, défiant les regards résiduels. Car l'amour, dans cette ville de passion, n'est pas une coupe éphémère, mais une sculpture éternelle, imparfaite, humaine, indestructible. Et parfois, au crépuscule, quand les ombres s'allongent sur la scène, il prend mes cheveux entre ses doigts et murmure, prêt pour une retouche. Je souris, le cœur plein. Toujours, mon amour. Toujours.